esto es ronco, esto es crepitante, nada más. Y ya en el examen, digamos, igual van a escuchar el sonido grave y si quieren me preguntan tosa y yo les digo si cambió o no cambió, ya me dicen, es ronco, me dicen, ya. ¿Se entiende? ¿Cómo? Es que tendríamos que tener un paciente. Que no hay paciente, ¿no? Pero ahorita que me acuerdo, hay un muñequito en simulación, lo podemos usar ese. No, sí, gracias, está bien su idea. Esa idea, a pedido de la Talía. Con la casa también. Ya. Haciendo que notamos. A ver, otra vez vamos a ir desde el comienzo. ¿Esto qué es? Crepitante. Vean, escuchen completo. Uy, un mensaje Eso es raro. Sea normal. Eso es normal. un mensaje WhatsApp dentro del coche. ¿Qué habla? No, esa es la. No. La bulla. Eso es lo que quiero básicamente, que ellos sepan, no voy a circular. Nada más, ¿se entiende? No. Ahora otra vez, ahora este otro. Eso siento como si fuera lluvia en Cataminas. Y es más rápido. ¿Se entiende? Alguna vez más para que se escuche más acá. Recuerden que es la inspiración. Es un gráfico, perfecto. Y es acá. Roncos. ¿Saben por qué se parece el ronco con el crepitante? Porque ambos se escuchan en la inspiración. Pero el ronco tiene más preferencia de sonar en la expiración. O sea, el ronco tiene la capacidad de poder sonar en la inspiración y en la expiración. ¿Por qué? Porque es moco presente y el moco siempre está. Es ahí donde aparece el chipan. Como va a estar presente tanto en inspiración como en expiración y parece un crepitante, ahí es donde se confunden. ¿Qué es lo que tienes que hacer? Uno, te guían porque el ronco es evidente, se escucha básicamente bien grave, se escucha. Como arrastrar silla. Fíjense que no es como el crépito, que es sonido áspero, es como que también es grave, pero tiene sonidos ásperos y que se escuchan bien. En cambio, el ronco es como un sonido plano, si se dan cuenta. No sé si se dan cuenta. El roncus. ¿Y el roncus qué es? ¿Presencia de qué en los De moco? Presencia de moco. Entonces, ¿qué puede ser? ¿Qué patologías puede tener en mente? Asma, perfecto, ¿qué más? Bronquitis. Bronquitis también puede ser. ¿Qué más? Bronquiectasia también puede ser. ¿Ustedes saben qué es bronquiectasia? Es la dilatación permanente de un bronquio. No está constantemente dilatado un bronquio. ¿Ok? Eso puede ser principalmente. ¿Qué más? Alergia también puede ser. Un ronco puede ser alergia también. Lo mandé del grupo. Ya. ¿Quieres que lo reproduzca? ¿Te lo mando? Si quieres, claro, me lo pueden mandar para que lo reproduzcamos. ¿Es un video contigo? Ajá. Para que así, a ver si lo diferenciamos. Ya, eso lo vemos después de que terminemos el último, ya, porque nos falta. Pero me lo van mandando. Muy bien. Ya saben que es una sibilancia, un murmullo vesicular, un ronco. Ahora van a escuchar un estridor, se le llama ahí. Sibilancia no. ¿Cuál te decimos la mano? Cuando la oculten otros pacientes se escucha todavía aún más agudo. Este es el más grave que pillé, de hecho. La mayoría de los estridores son bien agudos, son como un gritito. Es como gente gritando el estridor. El estridor sí se escucha tétrico, literal. Ustedes lo escuchan y suena como una película de miedo del estridor. Un video de Dross. Otra vez vamos a ver el estridor. ¿Se entiende, no? Se escucha ahí en el exterior. Y el exterior es cáncer, sí, puede ser cáncer del exterior, porque son obstrucciones, entonces son obstrucciones mayores del exterior. ¿Cómo?
Similares, pero no es lo mismo. No es lo mismo. Y se usa más que todo para además la rama cardíaca, de ahí vienen los que también son los frémicos. Pero los frémicos no lo vemos en el área pulmonar porque lo pillamos más en el área cardíaca. Y que un frémico es un ruido palpable. Pero eso lo vamos a ver más que todo en cardio. Dice que no lo voy a meter tampoco, digamos. No va a entrar igual, eso es lo que ahí vimos. Roncus. Y por último, el último ruido que va a entrar es sibilancia. Se encuentra que es mucho más agudo. Lo que es sibilancia, lo que es estridor, pues son agudos los dos. Y lo van a escuchar en otros audios que les voy mandando, que son súper agudos. Y ya yo luego les voy a decir qué audio vamos a ir usando para el examen. ¿Okay? Pero me conformo con que sepan que las sibilancias son agudas. ¿La pasaron a ese video? Ya lo pasé. ¿En dónde lo pasaron? A tu cuidado. No me sale. ¿Tiene una pregunta? ¿Ah? Comentando tuyo. A ver, conectate. No sube más. No sube más volumen, no sube volumen. En el mío subió. Otra vez. Eso es. Crepita. Se escucha, ¿no? Se escucha literalmente como. No, es el crepito. Otra vez, vamos otra vez al principio. Crepito. Como un palito de estambo. Una pausa. Una pausa. Ajá. Esa pausa cuando no hay ruido es que está expirando el paciente. Sibilancia, ¿vale? Ronco, ¿vale? No, diga, pues a ver si no está adivinando. La primera así con decirle para que se ven. Estirtor. Crepito, pero aquí se son crepitantes, digamos. No les voy a pedir que sepan subcrepitantes, ya sería mucho de Neumólogo, ya. Sibilancia. No, es el otro que dijo. Es otro que es agudo. Estirtor. Es otro que también es agudo. Estridor. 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 Crepito. Clarito. De la El pausa. crepito no debe entenderse. Ahora. Sibilancia. ¿Y la sibilancia se escucha más en la inspiración o la expiración? No, sibilancia. A la Al inspiración. expirar. Al Al expirar. expirar. Es que como el efecto boquilla que pasa en la estenosis aórtica, no es lo mismo. Siempre es como la entrada a la salida de aire. ¿Sirven para correr la sibilancia? A la salida sale. Siempre cuando vayan a filtrar al paciente para hacer, eso sí te iba a decir también, para ver si es sibilancia o expridor ya queda más agudo, pídanle que inspire y expire al paciente pero lento. Clarito en la expiración no se va a escuchar mucho. Y cuando expire, ahí no se va a escuchar bien la sibilancia. Es que les estoy diciendo básicamente la diferencia, ¿no? Entre cuáles son los dos agudos, sibilancia y Estridor. Los dos graves eran Crepitante. crepito y roncus. Roncus. ¿No ves? ¿Y cuál era el normal? Murmullo vesicular. Murmullo vesicular. ¿Cómo diferencian una sibilancia de un estridor? Si es grave. No, sibilancia de estridor. Sibilancia es la inspiración. El estridor suele estar presente en inspiración y expiración. ¿Ok? Sigamos. Ahora, ¿por qué? El ronco, fíjense, es como un ruido apagado, ¿no? Es como que no tiene un sonido muy fuerte, pero como que todo el tiempo está Como que grave. está roncando. Como que está roncando, ¿no? ¿Y el ronco en presencia de qué? De moco. En los alveolos. Compatible con un asma, una bronquitis, una bronquiectasia, una bronquitis crónica, todo lo que provoca moco. Eso es. Subcrepitante.
Subcrepitante, pero es un crepito. Hasta como movilidad crepito. ¿Y esto? Esa no sé. ¿Se dan cuenta que el estridor, que lo último que escuchamos, se escucha en dos tiempos? Y hace una pausa y otra vez se escucha lo mismo. En cambio, en la sibilancia hay una pausa larga que es la inspiración, y luego, es la inspiración, perdón, y luego en la expiración se escucha la sibilancia. En cambio, en el estridor se escuchó en dos tiempos, en inspiración y en expiración. Otra vez, mira. Estridor, gente. Fíjense que es en dos tiempos. ¿Se dan cuenta? Pausita pequeña. Otra vez se escucha. ¿No? Que cuando inspira se escucha, pausita, y cuando expira también se escucha el estridor. ¿Cómo? ¿Por qué se da? El estridor, obstrucción. Y como la obstrucción siempre está presente, se debe escuchar tanto en inspiración como en expiración. Puede ser cáncer, puede ser epiglotitis, puede ser muchas cosas del estridor. Hasta presencia de objetos extraños, que te hayas tragado una moneda, por ejemplo. Aunque dudo mucho que una moneda, tendría que ser una moneda muy chiquita, ¿no? Como una de 10 centavos. Una de 2 centavos. Una Una de bolilla. 2 bolivianos ya destruye todo, digamos. Están todas en la calle. Ya la última. ¿Qué es? Crepito. Crépito. ¿Se escucha clarino el crépito? Relación una pausa. ¿El crépito se escucha en la inspiración o expiración? Final de la Al inspiración. final, ¿es grave o agudo? Grave. ¿Se dan Sibilancia. cuenta que hay una parte en la sibilancia en la cual no se escucha la sibilancia misma? Es una pausa larga, ¿no? ¿Verdad? ¿Se dan cuenta? Esa es la inspiración. En cambio, en el estridor se escuchaba en los dos tiempos. ¿Se dan cuenta? Tanto en la inspiración como en la expiración. Roncus. Roncos. ¿El ronco por presencia de qué? De moco. Moco. ¿Se parece a qué sonido el ronco? ¿Cómo? ¿A qué sonido se parece el ronco? No, ¿a qué sonido se parece? ¿A qué otro sonido? Ah, estridor. Al crépito. Ah, Y para diferenciar ronco de crépito, ya que son muy parecidos, ¿qué representa? Que usa la flema, ¿qué cosa? Bota la flema y si escuchan normal, murmullo vesicular, confirma que es ronco, digamos. ¿Se entiende? Siempre hay formas de diferenciar, nunca hay dos sonidos que sean estrictamente lo mismo. Siempre hay formas de diferenciar. subcrépito. No le voy a preguntar realmente si es subcrepitante. Solamente con que sepan. Ahora este acá. Fíjense. Estridor. Se dieron cuenta que fue en dos tiempos, ¿verdad? Perfecto, eso. Me lo va a pasar el video, lo voy a fragmentar ese audio. Gracias, Aus. Sencillo, ¿no? Nada, nada, nada.